Veamos si la nueva lavadora secadora Bespoke AI saca manchas tan difíciles como esta. Aquí hay programa para todo. Cada uno está pensado para cada necesidad porque no da lo mismo. Llegó el momento de la verdad. Quedó maravillosa, salió la mancha. ¿Por qué esta lavadora calcula todo según la cantidad de prendas que carga? Te lo dice una experta en cocinas y en manchas difíciles.